Yesu na masungo ma Yesu na. Yesu na mogola nyera ma Yesu na. Yesu na mogola nyera ma Yesu na. Yesu na mogola nyera ma Yesu na. Ajabu jaberu kuningi mama Yesu na. Ajabu jaberu kuningi mama Yesu na. Baba ma Yesu na masungo ma Yesu na. Yesu na tega ma Yesu na masungo ma Yesu na. Kabinani Ajabu jaberu kuningi mama Yesu na. Yesu na tega Ajabu jaberu kuningi mama Yesu na. Rabbi Yesu na mogola nyera ma Yesu na. Yesu na mogola nyera ma Yesu na. Ma Yesu na mogola gombo ma Yesu na. Yesu na mogola gombo ma Yesu na. Ma Yesu na mogola pitni ma Yesu na. Ajabu jaberu kuningi ma Yesu na. Ajabu jaberu kuningi ma Yesu na. Baba ma Yesu na masungo ma Yesu na. Yesu na tega ma Yesu na masungo ma Yesu na. Ajabu jaberu kuningi mama Yesu na. Ajabu jaberu kuningi mama Yesu na. Kadua ma Yesu na mosingi na ma Yesu na. Ma Yesu na. Yesu na mosingi na ma Yesu na. Yesu na mosingi na ma Yesu na. Ajabu jaberu kuningi mama Yesu na. Ajabu jaberu kuningi mama Yesu na. Papa Ma Yesu na masungo ma Yesu na. Yesu na tega Ma Yesu na masungo ma Yesu na. Yesu na tega Ajabu jaberu kuningi mama Yesu na. Yesu wa ne Ajabu jaberu kuningi mama Yesu na. Rabbi Tumina badi malo ne Yesu. Kiwinga tinga badi malo. Wafuani Yesu kama wafuaya. Wafuaya. Ne Yesu la tega. Tigala gala. Unge Yesu magolo hura ne kora. Unge Yesu magolo hura ne kora. Unge Yesu magolo hura ne kora. Osea. Unge Yesu maparo miene ne kora. Ajabu jaberu kuningi mama Yesu na. Ajabu jaberu kuningi mama Yesu na. Baba Ma Yesu na masungo ma Yesu na. Yesu na tega Ma Yesu na masungo ma Yesu na. Ajabu jaberu kuningi mama Yesu na. Babi Ajabu jaberu kuningi mama Yesu na. Tina badi malo kama ni Yesu. Kama Sigala gala. 1 2 3 4 Jesus. Amen. Amen. Yosije akiani pokuneno ngama wuotho gi chuma. Watu wasije sija mjaona mwenye anatembea kwa chuma. Abol gi piny. Nitupe hizi vitu chini. Amen. Amen. Depo kuwengi yaye nyani ngato ngima pachelal. Mtu anakuangalia mpaka mawazo ipotee. Osea gemna gini. Sea leta hii kitu. Amen. Amina. Wan gi jopak Nyasaye ka mamoko isene na nene TV odi. Tuna wenye sifa ambao wengine umeona tu kwenye video kwako nyumbani. Tikiagi. Hawajui. Pokiromo korgi life. Kutana nao moja kwa moja. Amen. Amina. Kawuona dwa mi jogi life. Leo naleta hao watu dhahiri. Amen. Amen. Mondo gipakie Nyasaye. Ili wasifu Mungu. Amen. Amina. Akel koso kikakel. Nilete ama nisiwalete. Faiba di malo kumantie. Pungua mikono mahali ulipo. Amen. Amen. Wangi Alice Nyalweny. Tunaye hapa Alice binti wa vita. Amen. Amen. Alice Nyalweny. Alice binti wa vita. Bade mambita. Anatoka kule Mbita. Hallelujah. Amen. Fabadi malo ne Yesu ratego. Pungua mkono kwa Yesu jabali.
Koro ka wan gi Fulonya ruoth. Na pia tuko na Flo binti wa mfalme. Angni winja gi iti. Utasikia tu kwa masikio. Amalo siepoda amalo. Amalo mondi wogi pinyi kawuono. Pinyi nena kagi marundora. Hallelujah. Hallelujah. Asekelo juokueno kodi wemo kiwe. Wache tu kuimba. Kwa kawan gi Liz Obonyo. Pia tunaye Liz Obonyo. Amen. Amina. Fwabadi. Pungua mkono hivi. Duwerore akawuondi. Tunataka kuimba sikudanganyi. Wan gi moro kama nyinge yani kaka luongi nyinge Tama. Tunaye mwingine sijui ni muitaje. Kate Moinga. Sababu yeye ni mzito kuniliko. Jatich Nyasaye mamalo chuto. Mtumishi wa Mungu aliye juu zaidi. Iluongo ni Christine Otieno. Anaitwa Christine Otieno. Yesu nyale nyaka tum. Yesu anaweza hadi mwisho. Hallelujah. Hallelujah. Iluongo ni Minoganda. Mama ya watu. Mama machunye lera hinya. Mama aliye na roho takatifu sana. No se chwadalo fabiki gokinyi. Alishanipa 5,000 asubuhi. Fwabadi mala Yesu. Pungua mkono kwa Yesu. Evelyn mayu. Omejo. Tunaye Evelyn pia. Omejo wiane vilkodi. Nilikuwa nasahau na shemeji. Iluongo ne Evelyn Kefas. Anaitwa Evelyn Kefas. Itiwer moro mwawero kode. Kuna wimbo tumeimba naye. Girwachaka uonya kwa werka. Lazima tuimbe hiyo kitu chetu hapa. Amen. Hallelujah. Jaode iluongo ni Kefas. Mumewe anaitwa kiwacho dire moko ngaro no setero ni chiga wach ni jaodi ni waneno. Mache in. Ule ndio wewe, tuliona mume wako mahali. Jaode iluongo ni Kefas. Mume wake anaitwa Kefas. Tuambe an Kefas. Na yeye pia ni Kefas. Jaode ja Karachuonyo. Mumewe ni mwana wa Karachuonyo. Karachuonyo. Naye pia anatoka kule Karachuonyo. Tindari maone Yesu ratego. Mkono kwa Yesu jamali. Adoni akela Liz Nyalweny. Nataka nimlete Alice binti wa vita. Mondo pakie Nyasaye. Aweze kumsifu Mungu. Amen. Amina. Lona nya chief beniti poko donja. Lona binti wa chifu pia yupo bado hajaingia tu. Jo adoni kuruket tumbe machigni kocha. Nataka muweke nyimbo zenu karibu. Mondo wago kawadhi. Tuweze kupiga tukisonga. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kionge Yesu kuonge. Adira kionge Yesu kionge. Adira kionge. Katika puga kuonge. Adira kionge Yesu kionge. Adira Akoni kati yudo misungu kuonge. Adira kionge Yesu kionge. Kati mwel kachwari kuonge. Adira kionge Yesu kionge. Kati pangu sasi kuonge. Adira kionge Yesu kionge. Adira Yesu kuonge. Adira kionge Yesu kionge. Adira Sinyeba dibawe de Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wapaki. Okusuda sura machigni kwa chako josije. Watu wasije, songeni tu karibu tukianza. Koso kuwero jower kai. Ama nyinyi ampendi waimbaji hapa. Sudura suda machigni mondo wadolo gini adundo. Ninawasihi msonga karibu tuiweke kwa pamoja. Alice Nyalweny. Mimi ni Alice binti wa vita. Mwanya Uyoma. Ni binti kutoka Uyoma. Motedo game. Amepata kuoleka kule game. Ruth Nyasaye lokono wadak mgija odambita. Na mfalme Mungu amewaandalia kule makao Mbita. Tokapuka huyo mang'eny.
Kabla niongee kwa sana, aneno ka pastor na maluoro Pastor Eric Lo mowuok mana Mbita. Nimeona mchungaji wangu Eric Lo ametoka kule Mbita. Osechope maka. Amewasili kwenye ukumbi. Okigoe badi malach jowadwa. Piga makofi vizuri. Hallelujah. Pastor Waruaki. Pastor umekaribishwa. DJ. Suda machiegni konya pako yawa. Goy lweti kama. Mondi mia volume. Alungo Yesu Nyasaye berna. Alungo Yesu Nyasaye berna. Nyasaye berna. Nyasaye berna. Alungo Yesu Nyasaye berna. Alungo Yesu komani berna. Goy lweti matekwa. Yo Yahudi Nyasaye berna. Yo Yahudi komani berna. Nyasaye berna. Nyasaye berna. Nyasaye berna. Nyasaye berna. Nyasaye berna. Komani berna. Nyasaye berna. Nyasaye berna. Nyasaye berna. Goy lweti gimalo kamae. Alungo Yesu Nyasaye berna. Alungo Yesu komani berna. Nyasaye berna. Nyasaye berna. Umoleke mayande nyera. Jango duoche mayande chanda. Nyasaye berna. Nyasaye berna. Umoleke mayande nyera. Jango duoche mayande chanda. Nyasaye berna. Nyasaye berna. Manade Nyasaye berna. Nyasaye berna. Manade komani berna. Nyasaye berna. Nyasaye berna. Nyasaye berna. Yo Yahudi Nyasaye berna. Nyasaye berna. Yahudi komani berna. Nyasaye berna. Nyasaye berna. Nyasaye berna. Josuje dakane kupango lwetu ya. Alungo Yesu Nyasaye berna. Alungo Yesu Nyasaye berna. Nyasaye berna. Nyasaye berna. Umoleke mayande nyera. Waru junje jodolo pape. Nyasaye berna. Nyasaye berna. Miyo luche nyithindo dodo. Adine malo wanene pile. Nyasaye berna. Nyasaye berna. Nyasaye berna. Aneki tingo kitambani malo kama. Lune malo kono. Tinga kitamba malo kama. Inua kitamba juu. Tinga kitambani malo. Mona nichoma. Aburo paki ndalo wote. Ine miromo ngima na Nyasaye. Alungi ni sikur mar dhood Juda. Iber Nyasaye. Oh, Iber Nyasaye. Iber Nyasaye. Iber
Hallelujah. Hallelujah. Haleluya. Ano mielo to no inga matin. Hiyo densi ilinishinda kidogo. Roho machongi ngima. Inataka wale walio na magoti mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikechobe no yali njili, wabe no wanda soma matin. Tunataka kuimba kidogo kidogo tu. Koro kivyo ko ngadi to marach manani kichsa. Kwa hivyo ukisikia umekatwa sio kwa vibaya, ni kwa wakati tu. Ndiye nyatiwa moroka. Kunaye mwana wetu hapa. Jowagi nyaka wamithuolo. Hawa wetu lazima tuwape nafasi. Kechigine mwawene gini. Maana ni hao tunawachia hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe yeti matek karwake. Piga makofi kwa sana, tunamkaribisha. Opak Ruoth CJ. Bwana Yesu asifiwe CJ. Opak Ruoth kendo. Yesu asifiwe tena. Kuom nyinge na iluonga ni Sharon Oluoch. Anaitwa Sharon Oluoch. Adogudhu giwera achiel mawacho ni Yesu otimona maber. Nataka niwabariki na nyimbo moja nasema Yesu amenitendea mema. Otimona maber. Yesu otimona maber. Kawuono otimona maber. Apako nyinge. Otimona maber. Yesu otimona maber. Kawuono otimona maber. Apako nyinge. Jalimbe olimo dalawa. Abino duoko geno. Kumane geno rume. Apako nyinge. Oloko ngimana. Kawuono otimoneno. Ekindi mbesena. Kamiye duong. Jalimbe olimo dalawa. Abino duoko geno. Kumane geno rume. Apako nyinge. Oloko ngimana. Kawuono otimoneno. Ekindi mbesena. Kamiye duong. Itimona maber. Yesu otimona maber. Kawuono maber. Baba otimona maber. Yesu otimona maber. Kawuono otimona maber. Apako nyinge. Asungo nyingi ekinda nyuolana. Ekindi mbesena niromo sungo. Ngimana Yesu jerana. Babelwandana mapondo kuome. Asungo nyingi ekinda nyuolana. Ekindi mbesena iromo sungo. Ngimana Yesu jaerana. Babelwandana mapondo kuome. Yes na timona maber. Yesu timona maber. Kawuono ni timona maber. Baba Jaka Yuda timona maber. Yesu timona maber. Yesu timona maber. Apako nyinge. Sije bali nalo kama ni Yesu. Nyopaki kumkik mabeyo misotimo na ingima. Maonge dhano mora mane nyalo Gala. Ini mitinga malo kigola ipidhi yugi kende gola nyera gachaya mag piny. Ero kamano Ruoth. Chor moliete Yesu wuon nyithikie. Baboritowa wadake ng'uono. Kuom nyingno luche dhodho. Pudhe wuotho jotuo ichango. Chor moliete Yesu wuon nyithikie. Baboritowa wadake ng'uono. Kuom nyingno luche dhodho. Pudhe wuotho jotuo ichango. Itimona maber. Yesu otimona maber. Simba wa Yuda Baba na Otimona maber. Yesu otimona maber. Kawuono otimona maber. Apako nyinge. Amen. Hallelujah. Jogi otimnegi maricho te. Hao watu wametendewa vibaya wote. Yes. Amen. Faiba di kotimo ni marach. Hebu peperusha mkono kama amekutendea mabaya. Amen. Oksita yale mineno kama samoro buoga ni otimo ni marach. Kila unavoniangalia ndio Anga towero ni otimo na mabaya tineno ka kineno no. Mtu akisema ametenda vizuri. Kama ni Yesu anatenda. Hivi kwa Yesu kiongozi.
adwana rwakie Evelyn Kefas Takaribisha Evelyn Kefas bondo pakie Nyasaye ili asifu Mungu giwer ma Nyasaye omiye. kwa wimbo Mungu amempatia. Wandesa tuwadhi. Na ikanyagilia tu kidogo Tukiye badi mali Yesu gogal witi matek kama piga tu makofi zaidi. Gogal witi matek ne Yesu ratego. Pigia makofi kwa Yesu. Ele sigala gala. Sango la vigelegele. Siapna injili biro injili mama. Josije. Tinga badi malo kama na Yesu. Hallelujah. Awinje sigala gala na Yesu. Cheza tu pole pole kwa Yesu. Rotolimo kawono bia bia Rotolimo kawono bia bia wala Nyasaye Tego donjo kawono bia bia Akoni njilo limo kawono bia bia wala Nyasaye Awinje sigala gala na Yesu kawono bia bia wala Nyasaye Ati Yesu donjo kawono kama kipomo pamana Yesu. Konja wa jirani ni Yesu modonjoka. Injili ya mwakelo ka. Yesu. Siona ni Yesu limo bia bia. Yesu mwanzo bia bia. Bia bia wala Nyasaye. Bia bia. Bia bia. Alungini Yesu manyo bia bia. Bia bia wala Nyasaye. Bia tawar bia bia. Alungini wewe bia bia. Bia wala Nyasaye. Ngoja pati bia bia. Bia. Awononi Yesu nyoka bia bia. Bia wala Nyasaye. Awononi ngatonya tawar bia bia. Awononi tawar nini ngatonya kagwedi bia bia. Bia bia wala Nyasaye. Ngatonya kachangi bia bia. Bia alungini Yesu donjoka bia bia. Bia wala Nyasaye. Bia bia. Wapi shangwe na vigelegele. Bia bia wala Nyasaye. Awinje sigala gala na Yesu. Siapna injili biro injili momo. Pinyo luoro ratego. Injili biro injili momo. Pinyo luoro ratego. Awacho ni injili biro injili momo. Pinyo luoro ratego. Injili biro injili momo. Pinyo luoro ratego. Toro injili biro biro. Yesu. Luoro ratego. Injili biro injili momo. Pinyo luoro ratego. Wono injili biro biro male. Pinyo luoro ratego. Mani luongo na mera. Injili momo. Sije. Kinda injili biro marucho richo. Hallelujah. Injili biro injili momo. Pinyo luoro ratego. Shikilia. Mani injili mobiro katu ng'eya kefa ng'eya. Ng'eya. Wananitazama tu. Hallelujah. Tigie bali mali Yesu ratego. Inua mikono kwa Yesu hivi. Mani luongo ni Evelyn Kefas. Anaitwa Evelyn Kefas. Owacho ni injili obiro tunena. Amesema injili inakuja na mnatazama tu. Batangeni pa kitonika. Najua mawazo yenu iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Utopaki. Asika kanyo. Okay, asika kipo. Amen. Amen. We monda rwaki Liz Ubonyo.
Wacha nikaribishe Liz Obonyo. Bise winjo kamigwe ne Yesu kamigwe. Msasikia pale wanapigia Yesu kelele. Ogwe man go. Si ile kubweka ya umbwa. Igwe yone Yesu. Wanamwekea Mungu tu. Okay. Hallelujah. Hallelujah. Fwane lueti kama. Tumerusha Yesu hivi. Hallelujah. Hallelujah. Wadu wagweyo ne Nyasaye. Nataka kubwekea Mungu tu. Ose luonge enka. Ashaitwa yuko hapa. DJ shikilia. Ni waranon. Shika kidogo DJ. Inagara kama nadeni. Uko na haraka kiasi gani? Aneno jo kanisa na beni kika. Naona wakanisa wangu wako hapa. Hallelujah. Okay. Amen. Wadu wachoga mina jaloyo. Nataka kutaja kiongozi. Kendo bandero sechung. Bandera imesimama. Hallelujah. Hallelujah. Bandero sechung. Bandera imesimama. Ka bandero chung watimo nango. Bandera ikisimama tunafanyaje? Chung alert. Nasimama alert. Niket gimora mora nyalo timore. Chochote inaweza ikatendeka. Eseche machalo kama. Ana tingol weta malo. Ana tingo angamalo. Nei ni Nyasaye majenyala. Ni waranana. Tugie bali malo. No masiayo maoka chulo nengomoro. Tinga lueti malo. Onge gimana chuli ruoth. Ni makolweta ni chunga malo. Ni losano no babayo maoka chulo kata matin. Deoko guri, deoko yanyi, deoko mudhni olau ng'amadore songi mana. Chunya uluori Nyasaye manigi teko. Deoki biro Yesu na, deoki chwero rembino, deoki sudo buta ruoth ng'amadore so dalawa. Aneno kiselocho e dalawa Nyasaye. Umiyo ng'amalo ionge Yesu na, ng'amalo ionge masiayo. Erokamana goyo niga. Kama maloch machalo gi mari. Alwango amor, eme wodi meri. Eme jaka yore masiayo. Remo mochulo nengo te. Koda paka ruo. Kamano Yesu kamano kumbore remo manore songi mana remo machunga haleluya ute wachungi malo chunga walunga mina hono widori hey diwa wasoda wachoga mina singo widori Yesu ero kamano chere bao Rebi Yesu rebe no chere bao na wacheki bao no chere bao Rebi Yesu rebe no chere bao rebe ni chungo miere rebe ni na rebe to chungo miere rebe to chungo miere rebe ni na rebe to chungo miere rebe jadu koluoro Rebi Yesu rebe jadu koluoro rebe jachiro ngeyo chenongeyo adero me korono luoro emi asure me totuocho luoro adero me tingo duoko me totingo duoko apaka winjo duonde rema jambu apaka winjo duonde adero me timo kare tamo walungere me totimo kare adero me to galagala remi binare me to galagala La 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 la
Tuingie badi malo na Yesu ratego. Mkono juu kwa Yesu kiongozi. Rembi